Sarik kaham jotto no haini hailam sugo ani katal blogo tabu hingke yang noodles kisa songsai negina saring jorabla hingke kisa sana musungma hayungo se baloka Mr. Noodles fumo ang mono hingke marken thokjago mosla karinara gui tikutuk tongkha tabu khison risinai oro kuno riyang haino boil khai simi masala et khai rinai te busa sana sanai bulana samanu khai kusukmani an busa ekdom marang tongkha daily tikutuk manunglai ma tongsiu kutukui tongkha kisa kolai rigana ko kolai ta bukbuti kisa rana nai tongkha jaga tagi ko masala et khai rikha chana phuri hingke tomato sauce kisa sapuli nai amsung no te kuno riya hingke te serapsa tongkha kari nai buti te kisa ranga thuta buti ran khai kari nai tabo hingke salai tongkha te ko thokjagai an busabo angbo marken thokjak mono kai nerebo kinaro thang kusukna bagui oro video kasaun hwnui cherai phano lasijak terbobo kusukmani khairokma hingsang tongkha maibo chaimia keram ang tongkha bo ekdom hingke bo saya balokha hingke thokjaka ta sana musungjaka hingke ba chathu hwnui angbo kisa songrika ta angbo chasino bo chathu hwnui hingke ani channel no nai simi je subscribe khaiya tongnai rok please subscribe khai ridi haikeno logi riwi payasak ani video nai tongdi norok thokjak suka po nati hinchau bo thokka mama hinchau ano hingke sadi hincha katang kisa kom khaisa di hini yang hingke ma tv nai tongtero roko ui amo bo dilka kia kosorsi busung mar ani snack plan iko tiri nai mahma rijai kia balukha tini ke muitung sasak riri gana hanai tiki sa riri kha mono nok bisingo toni hingke oxygen rok kaham mante futa amti hinai toni khatam chikon tia kaisa kaima se usuk busa kabang mang phaika naidi hingke khana fungai kya hingke te samalai laifinai norok payasa kanno logiri nai tombagi bele hambai hor kaham tisa fungai firu ka fung kaham jutto no ang tabuk tulsi belai khol tongo mono muthungui nangnai daily om haike fungo nanglai ma tongkha kusuk laimani ekongor englaimani omo haike nangkhai tiksa ara munguta hingko jaga modu bo et khai rika daborni hani tongo hingke maisa ma sumang norno phunung malia direct school of phai biduma khalai phaikya nai tongri konorok ani school hingke o jaga cherai rokno bo self defense ni bagui phwrwng tongphaio tabuk joto school on phwrwnggo omo haike laiui ngaina rok sade sajak naidi bwrwi rokni bagui to belai nangkukmani hayada tamo hingke aro bo rom phire jago aro bo tamo khaijago wngui tongo amoni bagui belai khe nango omo hai rwngui tongo wngkha hingke to chai diba hingke nai tongdi norok ani video payasak tei ani channel no je subscribe khai rok khai ridi jotono no hambai।